Ua pasia nei e le Palemene a Niu Sila le Tulafono Tau Faaofi Toe Teuteu, lea ua agavaa ai tagata Samoa na soifua mai le va o le tausaga 1924 ma le 1948 e avea ma tagatanuu o Niu Sila. Ma ua aloaia ai e lenei Tulafono le faaiuga a le Privy Council i le 1982 e faapea o tagata Samoa na fananau i le va o le 1924 ma le 1948 o ni tagatanuu o Peretania ma o lea e agavaa ai tagatanuu Niu Sila. Peitai o le masina o Aukuso e 1982, na fai ai e le Malo o le National a Niu Sila, sa taitaia e Robert Muldoon, se Tulafono o le Sitiseni Samoa Sisifo, lea na faaleaogaina ai lea faaiuga ma aveesea ai le aiā a nei tagata Samoa o ni tagatanuu Niu Sila. O le faitauga mulimuli la o lenei Tulafono Tau Faaofi e toe faafoisia ai sitiseni o tagata Samoa sa lagolagoina atoa e le Palemene a Niu Sila. Faaalia e Anae Arthur Anae, o se tasi na avea ma faipule ma taulamua e toe faafoi tagatanuu o nei tagata Samoa, e le i uma le galuega. O le manatu e pei o le talosaga atu i le Malo o Niu Sila ina ia toe faia se teuteuga i le Tulafono lea ua i ai nei mo fanau a i latou nei. A fua i le tala faasolopito o atunuu e lua ma uiga o Malo o Niu Sila, na taofia ai aiatatau tagata Samoa i le 1982, e foliga e faigata ona matala sitiseni mo fanau a i latou nei. Na faatumulia le Palemene Niu Sila i le mitamita ma le fiafia, a o lolofi atu le tusa ma le 200 o tagata Samoa ma isi tagata Pasefika sa faia a latou pesega ma talie ma loimata ina ua faalogoina ua pasia lenei Tulafono.